بسم الله الرحمن الرحيم. Риязус-Салигьинден, Нузгьатул Муттакъин фи шаргьи Риязус-Салигьин, 79-нчу бёлюк, 660-нчы гьадис. Бу гьадислер, иншааллагь, бизге англатажакъ, Аллагь буюрса, къыямат гюн оьзюнде салкъынлыкъ ёкъ, бары да халкъ къыйналып, къавшалып, гьалак болуп турагъан заманда, ач болуп, бир тайпа адамлагъа Аллагьу Таала салкъынлыкъ этип, йыбанып, шатлыкъда болажакъ айрыча шо адамлар. Женнетге гиргинчеге, шо къыямат гюн гьисап болгъунчагъа аралыкъдагъы зат. Шо гюн рагьат болмакъ учун нечик амаллагъа барма герек инсан? Ал-валийюл адил. Бёлюк башлана адилли башчылар деп. Тек кёп маъналаны къуршажакъ. Янгыз гьакимлер тюгюл о. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Аллагьу Таала буюра адилли болмагъа, тюз юрюмеге гьар затда ва яхшылыкъ этмеге, языкъсынмагъа. Гьар заман адилли боламан деп ата-ананга да, ювукъ къардашлагъа да адилли болмакъ яхшы, амма бир ерде адилли болсанг, атанга гёре сен зулму этген боласан, гьюрмат этмединг о ерде атанга. О ерде сен уступкагъа барып, языкъсынып, гьюрмат этип, адилликден сагъа бираз авур ягъын сагъа алып, оьтгерип къоймакъ. Аллагьу Таала шогъар бизин чакъыра. Мени гьакъым бар чы деп, масала, маршруткагъа минди адам, акъчасын да берди, оьзюню гьакъы, о ер тутду, олтурду. Справедливость, адилли кюйде оьзюнюки. Нече къарт гиши гелсе де, айлы къатын гелсе де. Тек Аллагьу Таала игьсан деп айтды. Аллагь буюра адиллик булан, дагъы да арты булан, яхшы болмакъ булан деди. Сен шогъар туруп ерингни берсенг, сен шогъар яхшы болгъан болдунг, лап Аллагь сюеген амалны этдинг. Янгыз бу гьакимлеге тюгюл чю Аллагь буюрагъаны. Ал-валийюл адил, адилли пачалар деп башланды. Гёресен, бу ерде Аллагьу Таала айырмады. Пача бол, къатынны эри бол, яшланы атасы бол, юртну башы бол, башгъалыкъ ёкъ. Сен адилли болмагъа буюра Аллагьу Таала. Барыбыз да справедливость, адилликни сюебиз деп, не зат болса да, барыбыз да айтабыз. Бары да халкъ сюе адилли болгъанны, адиллик болгъанны. Амма оьзюгер етишген заманда оьзюню кёп сююп, оьзюгер кёп сююп, адиллик болмаса да къайырмай, башгъалардан оьзюгер артыкъ болса. Гёремисен? Адилликни барыбыз да сюебиз. Инсанны Аллагьу Таала яратгъан тюз затны сюеген кюйде, арив затны сюеген кюйде. Садагъа этеген адамны барыбыз да сюебиз. Тюгюлмю? Машаллагь, арив садагъа эте деп. Амма сен эт десе, 100 тюрлю къыйыныбыз чыгъа. وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Дагъы да Аллагьу Таала Есибиз оьзю айта, адиллик этигиз дей. Аллагьу Таала адиллик этегенлени сюе деп айта. Дагъы да Къуран аятда Аллагьу Таала айта: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. Амма сен адилли болуп тур эдинг. Бир тайпа адам бар, сен нечакъы адилли болуп, яхшы болуп, тюз юрюме сюйсенг де, олар сагъа зулму этди. Олар сени, сагъа гёре яхшы болма къарамады. Аллагьу Таала айта, шолай бир тайпа адам бар, этеген зулмусу саялы сен де оьзлеге зулму этип башлама дей. Сен тюз юрюп тур. О да зулму этгенде сен де зулму этсенг, къайда дагъы, сен адилликден тайгъан болуп къаласан. اعدلوا дей Аллагьу Таала. هو أقرب للتقوى. Шо ювукъдур Аллагьдан къоркъмакълыкъгъа деп айта. Ай, аламатыдыр Аллагьдан къоркъагъан адамны. Масала, адилли болмакъ деген зат не затдыр? Инсан булай зат гьали. Оьзюню яда къумукъ адам буса, яда буса бир устазны мюрити буса, шону сюе. Яда амма башгъа адамны мюрити буса, яда башгъа къадиге бакъгъан адам буса, ону затын терс гёре. Нечакъы яхшы затын да терс гёре буса, она гьана адиллик ёкъ бу ерде. Тюз кюйде золотой правило деп айта. Ким буса да яхшы затны эте буса, макъта, кёмек эт. Яман затны эте буса, токътатма къаст эт. Меники яхшы зат этгенде кёкге чююп, башгъа адам яхшы зат этеген заманда, я шонуки токътай буса эди, шо сёне буса эди дей буса, она адиллик ёкъ. «وأقرب للتقوى», Аллагьгъа ювукъ болмакъ ювукъ деди чи. Сеники Аллагьгъа ювукъ болмакълыгъынг герти кюйде ёкъ экенсен. Ян тарта турасан. О саялы Аллагьгъа ювукъ этеген, Аллагьгъа алып барагъан не ёл бар буса да, Аллагь кёмекчи болмагъа чакъыра. Сонг да бирдагъы зат бар. Сени адамынг, сени юртлунг, сени устазынг яда устазынг муридлери бир яман затлар этип туруп, артда яхшы болса, я гьали яхшы болгъан чы, тавба этген чи о деп, ону макътап, тазалап, кёкге чыгъарасан. Амма башгъа адам тавба этип, гьёкюнюп, Аллагьгъа къайтгъан буса, ону, я шулай адам эди о, ондан адам яшавунда болмажакъ, о гьали аферист, не зат да айтасан огъар. О динибизни ёлунда тюгюл. Неге тюгюл эсе, масала алып къарасакъ, гёз алдыбызда. Халид бин Валид, радияллагьу ангьу, асгьабаланы шонча игити, къоччагъы эди. Сайфуллагь, Аллагьны къылычы деп ат да алгъан эди. Нечакъы бусурманланы оьлтюрдю ислам динге гиргинчеге. Сонг тавба этип, ислам динге де гирип, бусурман болуп, бар затны ислам динге пайдалы болду. Гьеч бир де бусурман адам огъар: «Сен гьали бугюнче пайхаммаргъа къаршы юрюп, бусурманланы оьлтюрюп тура эдинг», — деп бекледими? «الإسلام يجب ما قبله», — дей. Ислам динге гирмек булан адамны алдагъы затлары барысы да тая. Шону йимик, бусурман адам нечакъы бусурман кюйде яман затлар этип тургъан буса да, тавба этсе, «التائب من الذنب كمن لا ذنب له» деген. Гюнагьдан тавба этген адам бир де гюнагьы ёкъ адам йимикдир деген. О саялы шунда адиллик болма герек. Тавба этдими? Бир керен уллу алим адамлардан оьзю де бириси межитде йылайгъан адамны гёрюп, шогъар къарап: «Я, шу гёземеллик эте», — деп айтып къойдум дей. Огъар айтмажакъ эди, о адам яшавунда, масала, бир таза юрюп тургъан адам буса, амма бир сюйген кюйде яманда юрюп гелип, бир гюн межитде йылайгъанда, гьали аферист деп эсине гелгендир. Гёземелликге йылай шу деген. Ону юрегин ачып къарагъан. Балки шо секундда, шо минутда Аллагьу Таала огъар оьзюню рагьму къапуларын ачып, Аллагьгъа йибип тура эдир адам тавба этип. О секунддан болуп къалагъан зат. Шо алим адам айта, атын айтмай къояйым шону. О китапларда уллу алим адам. Шондан сонг не деп айта? 7 ай оьзюмде къасаватлыкъ басып турду дей. Шу гёзьяшым гелмей, оьзюм шолай болуп къалдым дей. О саялы яхшы ой ойлашма тарыкъ адамны. Гьатта бир адам межитге юрюй туруп гёрсегиз дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сиз шогъар шагьатлыкъ этигиз, шо адамны иманы бар деп айтып деген. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бизге шолай яхшы ой тутагъанлардан болмагъа. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам адилли кююне къарагъыз, сонг адилликден де оьтюп, рагьмулу, языкъсынагъан кююне къарагъыз оьзюню умматына. Убай бин Салул деп Мадинада, Пайхаммар Маккадан Мадинагъа гёчгенли, о Мадинадагъыланы башчысы болуп тургъан адам болгъан. Гьали Пайхаммарны оьзюгер бир тенг адам гёрюп, конкурент гёрюп, шондан шону юрегинде гюнчюлюк болуп, гьасили шо мунафикъ болгъан. Ачыкъдан мунафикъ, бар халкъ шу этеген амалларындан биле болгъан. Амма бусурманлар арасында намаз да къыла, шо кюйде къошулуп да айлана гьар ишлерине. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо оьлген заманда, оьлгюнчеге васият этген уланына: «Магъа Пайхаммарны гёйлегин алып гелсенг», — деген. Оьлгюнче, къара, Пайхаммар булан яшаву ябушуп тургъан, не яман зат бар буса этген, нечик де биледир, биле болгъандыр, болмаса айтамы о затны? шону гёйлегин гийип къабургъа гирме сюемен деген, баракат умут этип. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Гьа, дур гьали, мени гёйлегим булан гьали абурлу болма сюемен. Айтмажакъ. Сюемен шону. Балки, шо вакъти, шо моментде шо тавба этме сюедир». Аллагьда иш гьар заман. Гёйлекни берип йиберди. Шо гёйлеги булан гёмме де гёмдю. Къуран аят да тюшдю Аллагьу Тааланы янындан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар жаназа къылма барагъан заманда Умар асгьаба къылма деп тура болгъан. «Неге къыласан? Оьмюр бою сени булан ябушуп турду, неге жаназа къыласан?» — деп. «Тай, Умар, — деген, — Аллагьу Таала магъа айта, — деген, — сен ондан 70 керен геч деп тилесенг де, ондан гечмежек. إن تستغفر لهم سبعين مرة فلن يغفر الله لهم. 70 керен Аллагьдан: «Я Аллагь, геч», — деп оьзю пайхаммар тилесе де, гечмей. Шончакъы да яман адам шо кюйде оьлюп гетген. Тек пайхаммар айта: «70 керенден артыкъ Аллагьдан геч деп тилеген бусам, гече буса, мен шондан артыкъ да тилер эдим», — деген. Сонг Аллагьу Тааладан Къуран аят тюшген: шолай ачыкъдан мунафикъ болуп, динге къаршы юрюген адамны къабуруна намаз къылмагъыз деген. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге озокъда бу динге къаршы юрюген бир коммунист адам буса, Аллагь ёкъ деп, ораза тутма къоймай, намаз къылма къоймай, шо кюйде оьлюп гетген буса, шо адамгъа барып къабуруна яда шогъар жаназа къылмагъа ярамай. والحمد لله رب العالمين. 660-нчы гьадисге. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Аби Гьурайрат асгьаба, радияллагьу ангьу, оьзюгер айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп: سبعة, етти тайпа адам бар. يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Аллагьу Таала оьзю салкъынлыкъ этежек шолагъа. Ол гюн салкъынлыкъ биревге де ёкъ гюн деп айта. О, билесиз, къыямат гюн биревлер тобукъларын ерли терге батар, биревлер тёшюне, биревлер тамагъына ерли. Шо кюйде жагьаннамгъа гиремисен, Аллагь жагьаннамгъа гийирип къой деген гьалгъа тюшежек адам бар деп айта. Шончакъы да къыйын гюн. Шо гюн шо тайпа адам бар, салкъынлыкъ болажакъ. إمام عادل, адилли, халкъны башын тутгъан имам. وشاب نشأ في عبادة الله. Жагьил яш, жагьил вакътисинден башлап Аллагьны ёлунда тургъан адам. Ибадатгъа гирип. ورجل قلبه معلق في المساجد. Дагъы да адам, оьзюню юреги межитге байлавлу. Уьйге бара, шо даим шо жамаатгъа бармакъ, шо межитде илму алмакъ болсун, шо межитге къуллукъ этмек, межитни шо маслагьатына айланмакъ, къайда болса да ортакъчылыкъ этип, шо межитге байлавлу. Межитге байлангъан деген заманда чыкъмай тура деген зат тюгюл. Шо юреги намазларда, шо намазны къоймакъ деген зат ёкъ. ورجلان تحابا في الله. Бирдагъы эки адам Аллагь учун бир-бирин сюйген деп айта. Эки адам дегенде, дёрт адам бир-бирин сюйсе де, 1000 адам бир адамны сюйсе де, шолар да шо дюньяны ари башындан буса да, гьали, алгьамдулиллагь, ютубдан къарап боласан уллу алимлени насигьатларына. Шо адамгъа юрегинден баракалла берип, шогъар Аллагь рази берип, шону сююп къойсанг да, шо да Аллагь учун сюйген боласан. اجتمعا عليه, шо Аллагьны сюймек бир-бирин жыйды. وتفرقا عليه, шо кюйде, сюйген кюйде бир-биринден айрылма да айрылды. Шолагъа да къыямат гюн салкъынлыкъ болур. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال. Бирдагъы гиши, оьзюню арив къатынгиши, абуру да бар, оьзюню янына чакъырды гьарам ишге. Олар магъа гьарам зат тарыкъ тюгюл. Шондан ари тайып, шону къоюп болгъан адам, шо напсына ябушуп, шогъар да салкъынлыкъ болур деди. فقال: إني أخاف الله. Мен Аллагьдан къоркъаман деп тайды. О къатынгишини, ола, гьаким эри бар, яда гьаким къардашы бар деп, о затдан къоркъуп таймады ондан арыгъа. Аллагьдан къоркъмакълыкъ, шу Аллагь гёре, Аллагь биле чи деп къоркъмакълыгъы, «إني أخاف الله», мен Аллагьдан къоркъаман деп тайды. Шогъар салкъынлыкъ болур. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Бирдагъы адам садагъа эте, сол къолу гёрмейген кюйде онг къолу булан этген. Ондан мурат сол къолуну артгъа салып, онг къолу булан деген зат тюгюл. Мунда маънасы, этген садагъасын яшыртгъын эте. Адамлагъа айтып, ону эсгерип, ону булан макътанып айланмай. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Бирдагъы адам янгыз ерде Аллагьны эсгерди. Къара, Аллагьны эсгерип, Аллагьны гючюн, Аллагьны къудратын, шо кюйде Аллагьны эсгерме башлады. «Ла илагьа иллаллагь» деп эсгерсин, яда женнет-жагьаннамны эсгерсин, Къуран аятланы, Къуран охуп эсгерсе де, шо да Аллагьны эсгермек. Шо Къуран охуй туруп, йылавлар гелип, гёзьяшы акъды. Озокъда, гьали бу гьадис, булар бары да шулай гьаллар гелип къаркъарангъа, шу кюйде оьлюп гетсенг. Амма тюнегюн гёзьяшынг агъып, бугюн итден де яман болса, оьлгюнчеге не яман зат да этип гетсе, о салкъынлыкъ бола деген зат тюгюл. Ахырынча амалларынг муна шу кюйде, шу ёл булан гетип болсанг, иншааллагь, Аллагьны рагьмусу булан салкъынлыкъ болур деген. والحمد لله رب العالمين.